Vámonos de lleno sobre este tubérculo, el lindo Giri. 1, 2 y 3 intentos para lograr ponerlo a modo, de ahí ya no se escapa, jajaja. Obviamente ya era casi imposible que se saliera, aparte sus ramitas ayudaron a que se sostuviera. Así, este lindo tubérculo, Giri, ya es parte del club, apóyame con tu like.